Kedamtang Jangmi pon niphai thomkep arni Kiling Nokhum Chingrum Amei along aluhi sarpo aman pen Lindokpo Sing Kiling, Hamren Albinus Kiling, Meghalaya anparta Assam angkang prekjam alongri pen chetongdun. Kedamtang 2019 aningkan Joklabandha, Nagaon District along Kiling Chingrum Amei pangchengponsi pining an ningkan pho nangchoklo. Bangso kachingrum athepi alam lake hako pirthe kangduk ahut penta Kiling atum amethang alongri dovekpo ajoksi pini arni anta kiri ketardip kangchap anparta ove kimi atum aphan kepachinipon akenangsot pu mathasi mei along aluhi atum ardi dojot alamthe haihui jaipon. Binhum Kiling, number 2 Dolamara alongsi do. Athe ke Karbi akhei pen jasemet Kiling aro atum hako pen tame, alangtum alongri do, lapen Kiling atum tame Karbi akhei along isi kur kangthim labangso alangtum aphurkimo kachingthumji aphan alangtum kedamtang 2019 Jokhalabandha, Nagaon District along pemansi pini ke ingdeng pho kechoklo, dak non Karbi Anglong alongsi do. Lasi labangso amei along nelitum birta longlo dak Meghalaya pen ta vang, Arunachal, Sonitpur, Sonapur, Golaghat District along pen an vang, lapen Nagaon along pen ta kevang atum do. Indian Army along voreng keklem abangphu Papu Kiling seta aning arong pen nangchetongdunlo, lapen alangli kedamtang aningkan haihui seta chetongdunbom bonta Karbi alam kachethekthe pen ajok aning asap kache-oi ason dolo. Neli than lekang urusan thekthe seta itum dak nok misi kechingrum pu amatsi. Neliphan ta itum ta Kiling atum ta aling dokpo do pu amatsi neliphan nangpasi neli vanglo. Lapen un-an keme kecho-i aphan itum dak mo kechingvai po chethan chingrum po. The la pining an ke ningkan pholo. Labangso Kiling Nokhum Amei along nangdun pen ning arongpiklo. Thik lapuson thakthak mone aningkan jokta lapuson la-an sose aru ning arong chipilongji aphan nanglitum kadokave aphan ta choro-iklo. Tirikam atum pen armu kachetong aphai lapen armu kepachun along kacherapdun haihui alam nangthandun. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.